ꯆꯍꯤ 19 निफुग मरी फाउबगी मियाम नोंगमनिनी सिदा वैक्सीन कापा हौगदौरे डोस लिसिंग 38 ना चही 19 निफुग मरी फाउबगी वैक्सीन कापा हौनबा थौरांग तौख्रे सेंट्रल गवर्नमेंट मे अमदगी मसागी चही 19 निफुग मरी फाउबगी मनुंगदा लैबा लैबाक असिगी मियाम कोविड-19 की वैक्सीन कापा यारगनी हाइना लाउथोख्रबा मतुंग वैक्सीन फंगदबदगी स्टेट खरदा हौबा ngamdana लैरखिबदु मणिपुर की ओइनदे ngasi नोंगमनिनीदा हौरबा याना लैरे थाजाबा याबा मफमदगी फंगबा पाउना हाई मणिपुर गवर्नमेंट ना सेल पुथोक्सदुना सेरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया दगी वैक्सीन डोज लाख अहुम लैननबा मांगजौना ऑर्डर तौख्रबने अदुबु सुपनदगी वैक्सीन लिसिंग 38 खक्तमक मणिपुर दा थारखरे याम खिद्रबा वैक्सीन की चांग असिना नोंगमनिनी सिगी मनुंगदा मसागी चही 19 दगी निफुग मरी फाउबगी मनुंगदा लैबा मियाम वैक्सीन कापा हौदोंनबा थौरांग लोइख्रे पाव असिना मखाताना हाई वैक्सीन कापा हौननबगी मतममक्ति पंदना फैमिली वेलफेयर सर्विसेस मणिपुर के जॉइंट डायरेक्टर स्टेट इम्यूनाइजेशन ऑफिसर सु ओइदिबा डॉक्टर टी मनिहार ngasi मेमोरेंडम अमा थोक्तुना डिस्ट्रिक्ट फैमिली वेलफेयर ऑफिसर सिंग अमसुंग डिस्ट्रिक्ट इम्यूनाइजेशन ऑफिसर सिंगदा खुदक्तगी वैक्सीन लौरनबा खंगलखरे मेमोरेंडम असिदा मसागी चही 19 दगी निफुग मरी फाउबगी मनुंगदा लैबा मणिपुर की मियामदा वैक्सीन कापथोंगनबगीदमक इम्फाल वेस्ट अमसुंग ईस्टा सुपनतगी वैक्सीन डोज 54 खक थुंगले थौबाल बिष्णुपुर कक्सिंग उखरुल अमसुंग चुराचानपुर डिस्ट्रिक्ट सिंगना डोज 7 जिरीबाम चांदेल तेंगनोपल कामजोंग सेनापति कांगपुक्पी तमेंगलोंग नोने अमसुंग फेरजोलगिना डोज 3 लौरनबा मेमोरेंडम अदुदा पल्ले अहानबा हौदोंनबगी ओइना डिस्ट्रिक्ट 13 असिगी मरी लैनबा ऑथोरिटीना वैक्सीन लौरनबा खंगलखिबा असि सुपनदगी डोज 8,500 खक्तने वैक्सीन कापनबा डिमांड तौबा मिगी मसिंगना यामबा अदुगा वैक्सीन पीरिबसिना चांग यामदबा मरमना वाचत वानोम तौरगा वैक्सीन कापनबगी वाथोक अमा लाकपा याय मसिगिसु मथक्ता वैक्सीन कापम सेंटर सिंगदा मैसा लांगबगी फिबमदा लैगनी हाइनरकले मसागी चही 19 दगी निफु मरी फाउबगी मनुंगदा लैबा मियाम करंबा नुमितगी वैक्सीन कापा हौगदगी हाइबा हौजिकमकी ओइनदी लैपथोकपा लैत्रे अदुबु चीफ मिनिस्टर नोंथोंबम बिरेंदा वैक्सीन कापा हौदोकपिनबा स्टेट हेल्थ मिशन दगी हाइजखिबा लैख्रे मरक असिदा तांकक असिगी चही मतंगदा लैबा स्टेट असिगी मियामदा कापननबा कोविशील्ड डोज कया मणिपुरदा यौरखरबगे हाइबा मरी लेनबा ऑथोरिटी अमतना ऑफिशियल ओइना पाउखुम पियु हाइबा याद्रे अमरोमदा लैबाक असिदा कोविड-19 की वैक्सीन मरांग काइना फंगनबा होनदि हाइबा वाफमदा सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ना लखुटखिबा सु मोटो केस अमगी पाउखुम एफिडेविट की खुथांगदा पिरदुना मणिपुर याउना स्टेट मापलना मेगी अरोइबा फाउबदी अवाटपा वैक्सीन की कोटा फंगनगनी थाजदे हाइना फोंदोरकले ngasi सुप्रीम कोर्ट ता एफिडेविट पिसनखिबा स्टेट सिंग अदुदि मणिपुर पंजाब महाराष्ट्र केरला उत्तर प्रदेश झारखंड हिमाचल प्रदेश छत्तीसगढ़ अमसुंग नागालैंड नि लोइनना स्टेट असिदा नरेंद्र मोदी की लैंगांगना लैबाक सिनबा थुंगना वैक्सीन कापथोकपगी अहुम सुबा तांकके थादरकदबा वैक्सीन की अवाटपा डोज सिंग अदु मे फाउबा यौरकनी हाइबा थाजदे हाइना फोंदोखि हौजिक फाउबदा स्टेट अमदि यूनियन टेरिटोरी 15 की माइकैदगी कोविड-19 थेंगनबा पाइखतलिबा चेक्शन थौरांगी थबक थौरम सिंगी मतंगदा सुप्रीम कोर्ट एफिडेविट लांखलखरे अदुम ओइनमक उत्तराखंड अमदि सिक्किम अमसुंग चंडीगढ़ अमदि लद्दाख की एफिडेविट पिखतपा लैत्रे स्टेट सिंगदा कोविड-19 की ओइदिबा फिबम वैक्सीन कापथोकपगी थबक थौरम हिदाक लांथक अमदि मेडिकल ऑक्सीजन की अवाटपा लैहंदनबा करी करंबा खोंथांग पाइखतलबगी हाइना पाउखुम कौरदुना सुप्रीम कोर्ट ना लौखटपा सु मोटो केस अदु ngasi खनगदबदगी जस्ट वाटपदगी खनखिद्रे हाइरे नाकल अमरोमदा स्टेट अमदि यूनियन टेरिटोरी 38 की माइकैदगिदि हानबा अमदि अनि सुबा तांककी वैक्सीन कापथोकपगा मरी लैनना डाटा सिंग पिरखरे स्टेट 13 की माइकैदगी अहानबा सही 19 की मथक्ता मियोइसिंग वैक्सीन कापथोकपगी थबक खुमांग चाउसिनबा कोविशील्ड अमदि कोवैक्सीन अहेनबा डोज सिंग लैसिनबा कंपनी सिंगदा ऑर्डर तौख्रे हाइना रिपोर्ट तौरे अदुम ओइनमक मणिपुर याउना मथक्ता पनखिबा स्टेट मापल की ओइनदि मेगी अरोइबा सरुक फाउबदा अवाटपा वैक्सीन डोज सिंग मेंसिनबा ngamgani हाइबगी थाजबा लैते हाइना पाउखुम पिरखिबने पीएम मांगख्रे लैरिबा हाइबबु सेंट्रल विस्टा मागी फोटो सिंग तंगाइरे राहुल गांधी लैबाक असिदा थोकलिबा अकीबगी मसक ओइरबा कोविड-19 पेंडेमिक की मनुंगसिदा वैक्सीन सिंग ऑक्सीजन अमसुंग मेडिसिन सिंगा लोइनना प्राइम मिनिस्टर मांगख्रे हाइरदुना कांग्रेस लुसिंगबा राहुल गांधी ना ngasi पीएम नरेंद्र मोदी बु चाइख्रे हौजिक लेहौरिबा हाइबबु सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट अमसुंग पीएम की फोटो सिंग अदु खक्ता ngaire हाइखि
Pandemic asi laksinaba government ki thabak ki matangda numit khuding ki Prime Minister da sairakhiba Congress lusingba sina COVID-19 ge ani suba web ki manung sida anaba masing wangkhalakibada laibak asida oxygen medicine sing amasung vaccine sing watpagi damaksu center bu kana yaningdaba phongdokhrabane vaccine sing oxygen amasung medicine sing aduga loinana Prime Minister adusu thiba khangkhidre leihori ba haibabu Central Vista project medicine sing da lauba GST amasung mafam pumnamakta Prime Minister gi photo sing asini haina Hindi londa tauba tweet amada Rahul Gandhi na haiki Congress Party gi wangangloi makok oiriba Randip Surjewalan su Ganga Turel da si baksang sing tauktharakiba dugi matangda government ki mathakta saiki Turel sing da tauktharakiba si baksang sing phauba government na uba ngamdaba matam adu masigi anoba India si da thoklare ikai ningai ni haina mahakna haiki Bharat Biotech ki employee yankhai COVID positive oire Bharat Biotech ki Joint Managing Director Susitra Elana makhoi gi employee yankhai test tawbada COVID positive oire haina tweet tawkhre adubu mahaki wafam aduda miyoi kayana wahang hangnarakre Covaxin na punsi sing kalivani aduga makhoi gi staff adu vaccinate karigi tawdribano haina wahang hangnarakre COVID-19 vaccine Covaxin supply gi matangda political lusing bakharana phongdok narakhiba singi matangda palladuna yumsa kaisa numita Joint Managing Director aduna state kharana aikhoigi matangda wakalakhiba adu tabada aikhoigi team singda nungai hande haiki aikhoigi employee singi manungdagi yankhai covid ki maramda thabak tawdre adubu aikhoina hojiksu nakhoigi damak pandemic lockdown singi makhata na pungkun mari sukna thabak tawri haiki Hyderabad ta laiba pharmacy na Andhra Pradesh Haryana Orissa Assam Jammu and Kashmir Tamil Nadu Bihar Jharkhand, Delhi, Chhattisgarh, Karnataka, Telangana, Tripura, Madhya Pradesh, Uttar Pradesh, Gujarat, Maharashtra amasung West Bengal da Covaxin piri. Vaccine Covishield gi dose ani gi lapnabase chayol taragani thoidagina taraga taruk phawbu oiragane ministry. Serum Institute of India na saba COVID-19 gi vaccine Covishield gi first dose amasung second dose gi gap ase chayol taruk tagina nipan phawba hana oiramba ase. Expert panel amagi recommendation matung inna chayol taragani thoidagina taraga taruk phauba sangdokpada Union Health Ministry na yakre National Technical Advisory Group on Immunization na center na recommendation tawbagi matung inna hairiba matam ase sangdokhibane adubu Bharat Biotech na saba Covaxin gi damaktadi hanagi phibam adudagi ahongba leitre Covishield gi first dose amasung second dose gi matam sangdokhan khiba ase afaba khongthang amani haire Panel asina makata na hairibana miron binupi singna makhoigi apamba vaccine sing khanba yagane COVID na naraba miyoi sing COVID vaccination gi matam asi recovery matung tha taruki matungda kapkadabani haire Union Health Ministry gi matung inadi COVID positive oirambadagi recover tawraba matung vaccine kapagi matam asi haujiki oindi chayol mari dagina nipan phawu oiribane Sajen bi amasung miron binupi singi oinasu masiga chap manana matam asi piribane adubu panel asigi recommendation matungina hairiba matam asi sangdokle UK dagi phangba real life evidence ta based tawraga COVID-19 working group na Covishield vaccine gi dose ani gi lapnaba matam asi chayol taragani thoidagina taraga taruk phawba sangdokhibane adubu Covaxin vaccine gi oinadi hana recommend tawkhiba adudagi ahongba amata leite tha ahumgi matungda Covishield dose gi kapagi matam sangdokhiba asi handaki asina anirak subane Haukiba March thada Ministry gi maikaidagi state amasung union territory singda Covishield gi dose ani gi lapnaba matam asi hana numit kungani pani oiramba adu sayol taruktagina nipan phawba sangdoknaba khanganba laikhrabani haire Congress lusingba Jairam Ramesh nadi center na miyamda vaccine asi matam chana piba ngamdaba amaldi vaccine gi stock laitavana vaccine kapagi matam asi sangdokpani haina criticize tawre Mathang sayolda Russia na develop tawba COVID ki Sputnik vaccine India da marang kaina fanglagane Mathang sayolda Russia na develop tawba human trial ningthina tawrakpa Sputnik B haina khangnaba COVID-19 gi laina dagi ngakthoknanaba vaccine India gi market singda ani suba round gi oina marang kaina phanglagani haina agency gi pauna phongdokle India na Kashmir gi matang da lawriba firep handoktriba phawbade Pakistan na wari sanabagi wafam leite Imran Khan India na Jammu amadi Kashmir gi special status handoklaga Union Territory ani thongna khaidokhibagi lawkhiba warep adu handoktriba phawbode Pakistan na India ga kaidawnungdasu wari sanaroi haina Pakistan gi Prime Minister Imran Khan na phongdokhre